Lamabhela sicoco sinuka insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika sitsho njalo xa singena kwelikhaya sibe sibulisa kaloku sithi nonke nina abakhoya bamameleyo kule ndawo sithi namkelekile kulo elikhaya lenkcubeko yesintu apha kwavusilanga kutsho kaloku umtshana wasemaqocweni oJojo Tiyeka kutsho umzukulwana amandlovu umzukulwana wamathawe sithi namhlanje is the 22nd of May is 2021 ibalulekile ke le date nawe funa uyi-reference uthi yayi 2021 22nd yi-22 ke namhlanje womgqibelo lulo kaloku losuku esiye sincokole ngalo sitiza amahlebo ngezinye imini sihlamahlongwana phezulu sicebisane sifundisane yiloo nto sithi nawe ke phose sivivaneni uthi uba ayibhele nam ndiyazi ngolo hlobo hayi mna bhele ndiyazi ngenye indlela namhlanje siphethe 15 things ezikuqumbelisa ngesihlwele uyeva ke wena muntu ofikayo mhlawumbe uzijikelezela nje wafika kule ndawo kuqunjiwe sithi ungabi sahamba subscribe na ube ngomnye wethu hit that notification ukwenzela ukuba icho into yasemlungwini balifikile ibhelele sabathu xa labalibanzi awu ohamba nabafundisi abakhulu abavangeli ngumshumayeli ke naye wangapha phezulu entabeni ithini into ke mfundisi omkhulu mhlawumbe siqale ngeannouncement ethi njengoba i22nd seyizawuvala ke iform wena muntu ofuna ungena esikolweni ungakuvaleli ngaphandle kuba siyaqala isikolo ngoJune siyophela ngoJuly next intake ke ubuphoswe ngoku uzawungena wena ngoAugust suba sayilinda likude joina lenqwelo kaEliya ihambayo kwenzela nawe ube ngomnye wabantu abasenqweleni sindawoni ke ngoku mhlawumbe last announcement kuxela wena muntu bomhlawumbe uphosiwe into ethi ngolwesihlanu siyathaka sesiqalile ke besithaka isilonda izolo sinyanga isilonda samane siqhubha ke ngolwesihlanu apho sinyanga lonto ithile kwangoku sisaqhubha ngomthako wasesikolweni nawe ubone bayi uba ndingangena kwesisikolo nami ndingazenza izinto zibukwayo pheza ke phele masingeneni kwezi zinto zisiqumbelisayo esihlweleni sithi ke sithathe only 15 zininzi izinto eziqumbelisayo kwesihlwele sakho kwenu ezinye we can only imagine some we can't even fathom izinto ezikuqumbelisa ngesihlwele sakho kwenu zibe izizinto ezikuqumbelisa sithatha 15 ke in no particular order njengoba sisitsho ba izinto ezenza uqunjelwe mntana omhle ezenza ndiqunjelwe may not be the same ingazi izinto ezilight mhlawumbe uqunjelwe because ngokuyabe kukho umncwabo kamakhulu zanguye wena aqumba khathazeka aqalekise umakhulu athathe nezo ntsikelelo I remember siye kumncwabo kamama nje bandandithilo kwabanye ukubana I was born and raised eKhutso ngeCarltonville we had a funeral ke eyayikhona azange ndiye kwindawo lena umama yayingumzwakhe apho kusekhona abantwana bakamama ndafika nje ungekho mntwana ndangena naseyadini yamqumbisa lonto umamqoqo ndizama uthi into eziqumbelisayo zimbalo masithatheni ke ezizi15 zezixhapha ke kule mizi sithi number 1 ukuhoya isihlwele esinye kuba uthe xa usiya kutata uNdebe uyohlola okanye uye kusiyazi othile kwathiwa nanku oyena mntu okuphethela imali ngumakhulu oqala ujonga umakhulu ngabalihoyi abanye ubalibale baza kuqumbela ke mntana omhle omnye kaloku kuphethele yakhe xa kuthi umakhulu uphethe imali ukhona okulwelayo kwiintshaba olwanazo uyamqumbelisa ke ngoku lowo kumila kunjalo omnye wenze yakhe omnye wenzenye ngoku wena because ufuna imali ufocuse kulona ekuthiwa nguye okuphethele imali unumber 2 ukuzilanda
kukaninzi ke ukukuzilanda omnye ukhulele kulomama akhe ale xa semdala ingakumbi thina abafana xa somdala uqonda ba ufuna ukoluka ngesisiduko sakulomama ugoduke uyolanda isiduko sakulotata apho uzawufika khona nebhatyi yakho xa ufika uthi tata ndigodukile kuba ndizawukoluka ndifuna ukwenzela into zasekhaya utata khawuleze abiza abantu akwabo wenzelwe into ekwamkelayo abanye bayibiza imbeleko kodwa uyenzile imbeleko sawuthethana ngayo ngenye imini mhlawumbi kwalapha nje basiqhuba siyichaze ugodukile ke ngoku uthini ngela khaya ulishiye ngasemva. There is another technical one apho umama wenda nawe xa ufika phayane kwendeni ukhulele kulaa ndawo wendele kuyo kwale xa se umdala uthi hayi andingowalapha emabheleni umama weza nam apha ngoku ukhulele apha uzigoduse akuthiwa sukuzigodusa uyabaqumbelisa aba bantu bakukhulisileyo if you don't follow the process. Number 3 ukubamba ngenhliziyo umuntu ongasekhoyo. This one is very common apho uzawufumanisa ukuba umuntu uthi hayi mina utata wamshiya umama ndisemncinci andifuni nombona abe utata ebhubhile. You don't know as the roles and functions ezenziwayo esihlweleni kuba kaloku ikhona nento ethi njengoba wena isihlwele sasihamba nawe sasikugadile sasingilosi ekuphahlileyo ngokuya yengukhokho kwathi xa kufika utata batshintshe bathi nanku kumntana khawumjonge ngulo tata ke ngokwena umqumbeleyo kuba usithi zanga hoya umama umqumbele kodwa ugadwe nguye ukhuselwa nguye okwenzela izinto. Siye sithi ke makube kuxolelwaniso olukhoyo ukuthi abaphilayo sixolele nabangekhoyo. Zikhona ke imeko eziye zibenzima ufumanise uba awukwazi kuxola kodwa umazi lo muntu umqumbeleyo ukuba ithini eyakhe irole kobu bakho ubomi. Number 4 ukungabaxeleli abanye babantu bekhaya xa unento ekhoyo phakathi kwekhaya kuba kaloku sisilwa kulamakhaya uzawufumanisa uba ndinomsebenzi endinawo katata omkhulu andifuni umxelela umkhuluwa andifuna umxelela udadewethu andifuna umxelela udadobawo andifuna umxelela ubani ndifuna makangezi laa mntu uthi makangezi esasihlwele ahamba naso ugxothe wagxotha naso kuqala siza kukuqumbela kuba kaloku esasihlwele sakhe sisihlwele salapha kokwenu utheke ngokwesasihlwele masingezi kuba ungabizanga lo esihamba naye. Ibalulekile ke into yokubana xa sinemisebenzi kulamakhaya ethu kumenywe nalo simaziyo ukuba uyathakatha nalo sifuna ngezi sineminqweno uba makangezi kodwa masimxelele then siyithethele maxhantini siyithethele empepheni siyithethele kwindlu enkulu ukuthi bantu abadala nokumakazi makangezi kuba inyawo lakhe libi kodwa ube wena umxelele. Bona ke ngoku kuthiwa enye inyawo lingapha elinye lingapha uxana nazile uyambiza kodwa umbizi. Kubalulekile ke the main emphasis ukuthi xa kukho umsebenzi masixelele nabaseDenmark esimazi uba akazubakho makayazi ukuba njengeli xesha njengoba sihleli ngohlobo ikhona into esiyenzayo silikhaya. Ukuba uyafuna ukuba yinxalenye yethu uzawuba yinxalenye yethu eseDenmark. Number 6 ukwenza umsebenzi ube mntanomhle wena ugqithisa usana kunina. Ixhaphakile ke lena into ingakumbi kulutsha ingakumbi kubafana masichaze ingakumbi kubafana uyindoda ethile esebenzelayo ngapha kude unale moto yakho inhle unalomsebenzi wakho umnandi ukwenza wakhamaxhaga uthi aphe kuhambeni ufumanise izinto zakho azihambi kakuhle nakuwo lo msebenzi ukuwe ingathi kukhona ukuhexa nayo le moto yakho inhle ingathi khona into engathi ufuna uyiphazamisa uthi xa uye kosiyazi kodwa hayi mfana wena uyavimba abantu bakokwenu bafuna ubenzele into yabona nalomsebenzi nje bengathi kuzawudendwa ungangomnye wabantu bokuqala ukudendwa ikothuseke lonto ukhawuleza ufone lo makazi phaya ekhaya odadoba utata omncinci ufone uchaza uba kukho umsebenzi endifuna wenza kufunwa ntoni kodwa hayi sifuna imithombo sifuna ibhokhwe ibizo yonke lento ifunwayo uthumela imali wena awuziboni ncam uyinxalenye yalanto kodwa kuba
kuthiwa isisitshixo esizawukhupha entweni uthi nje mawuyenze. Uthi ke ngoku ngale mini kuthiwa le nto izawuba iSaturday wena uzawufika ngolwesihlanu late uzinxibele ishoti yakho uhamba nentombi ethile osuka nayo ngale moto yakho intle kuloo ndawo uphangela kuyo uyishiya le ntombazana uhamba nayo kuloo B&B hotele uthi hayi ndiyabuya my darling makhe ndiyokroba nje laa nto iqhubayo phaa ekhaya ufike sekulindwe wena ingcamazana seyisemaxhantini sekufuna uthetha ufike uhamba ngaloo shoti yakho uyenze le yenzwayo xa ugqiba umamele nje uba ngathi kugqityiwe kwanamhlanje ubuyele kule ntombazana uhamba nayo uzofika ekuseni futhi uzomamela bakwenzwani xa kuthiwa hayi kugqityiwe ujika ugoduke awuwenzanga mntana omhlela msebenzi. Kaloku xa kuthiwe kufunwa umsebenzi kuwe akuthwanga kufunwa imali yakho kufunwa umsebenzi kuwe. Kutheni ungathathi iveki nje ugoduka uzokwazi ujonga nelicingo olaziyo ukuba lawa kudala ujonge nalomnyango ufuna ihinjisi ujonge yonke nje lento ifuna ukwenziwa upeyinte nala toilet oko yabangelwa mbala yayinguwo usafunda eprimary. Kaloku noko ngoku nemali noko ngoku uyakwazi ukwenza siyayazi buyonqena yiba khona uqesha abantu uthi mabakupeyintele uqesha abantu makutsalela icingo uqesha abantu ukuthi mabenze into ethile khawulale ekhaya ukhuze wedwa uyeke lento uhleli nje urhuqa icaravano nokumuntu amahlahla ukwazi uhamba wedwa ufuna uxhaswa ingathi ngumuntu luwayo khawube khona ekhaya ukuba indawo ekhoyo yolala kuphansi kwetafile ekitchen lala phansi kwetafile ekitchen ude usibone isidingo soba uzakhela iflat yokuba xa ugodukile ube nayo indawo yolala. Number 7 ukuhamba emva xa kusenziwa umsebenzi wekhaya. Yathanda ukuxhaphaka ke lena into iyenye yengxaki zokuba singakhange sincediswe ngabazali ngokuba basifundise imisebenzi yalamakhaya ethu. Unanomsebenzi walapha ekhaya uhamba uyofuna igqirha ngomsebenzi ongazange uqalisa ufuna igqirha ngumuntu wangaphaya kwagaba uzokwenza umsebenzi apha emabheleni uzawenza ke lo msebenzi wasemabheleni ngalandlela yazi lo msebenzi usenzwa ngawo pha kwagaba thina sihamba apha emva kwakhe limasithi igqirha ayithani ngoku baphi abantu belikhaya baphi abantu abadala belikhaya bathini aba bangasekhoyo xa kuzokwenziwa izinto zasemabheleni zenziwa ngumuntu wakwagaba anibajongelisi na ezantsi na abantu beli khaya. Number 8 ukungazili xa usenza umsebenzi. Andifuna uthetha ke ngalamfana besithethe ngaye nelihlahla belirhuqa ezemsebenzini sithetha ngalamanyala siwenzayo xa sina lemisebenzi apha emakhaya. Uthi kuba inguwe lokuziwe kuye onke lo muntu lapho ukhwaza wena kaloku nguwe lusilileyo kukhwaza wena ubone bano ke ngathi ukhona umuntu endinozirhuqela yena sijikele emva kwendlu mfana ndini usajongwe kukuyobetha isilawu sekhaya kodwa ujikele emva kwendlu uyokombathisana nomnye umuntu noba nidanga nombathi niyancamisana apha emva kwendlu. What about the energies? Ezinye izinto ziyafuna sizijonge. Wenza lo msebenzi wako kwenu mhlawumbe uyizamile into okukuzila nakho ngokugonana nobani banemva kwendlu nibhizi sithini sihlwele esi usenzela lento kuba noko ngoku ingathi le uyizamayo asikayithethi yalo ozawujikela emva kwendlu kanye ayokhangela igumbi elithile athi uyaqabelisa phinda buye azophatha umkhonto welikhaya azoba ngumuntu othunga lebhekile ibe nguye luhambisa lebhekile phezu kokuba ebekhe wayoba busy emva kwendlu. Number 9 ukwenza umsebenzi wekhaya sibe sonke kwelikhaya imilomo idumbile. Senza umsebenzi wekhaya kodwa asilwihema. Njengoba usenza lo msebenzi ungena uthuka abanye abantu phakathi kwelikhaya
nguwe kaloku umuntu onemali okanye wena ayinguwe lo wenza lo msebenzi kodwa uzomosha lo msebenzi ngokuba ube ngoyena mntu sisidungamzi. What about lo mntu wenzelwa lo msebenzi ukujongileyo? Sezizinto ke kuthe xa kubekho imisebenzi, xa kugodukwa kuthi ubani wawa nemoto, ubani kwenzeka into ethile, uthe ubani xa bekukho umsebenzi ngomvulo xa efika emsebenzini wagxothwa kuba bekusenziwa laa msebenzi wamosha, ngoku nazi iziphumo ziyaqhuba ngapha lilwile ixhego kanye logogo ebesenzelwa loo nto. Number 10, ukusonga izandla xa kusenziwa umsebenzi wekhaya. Uthi hayi lo msebenzi awenziwa ndim, wenziwa ngubhuti. Ukhona ke wena awuziboni kukho ndima unothi uyenze, kodwa lo msebenzi ngumsebenzi walapha kowenu. Kunzima nokuba uze netoti lena yombona emayincedise xa kusenziwa umqombothi. Kunzima ukuza nebhekile nje ibenye ibhekile ekuza kugalwa kumqombothi. Awuziboni wena unento omawuyenze kulo msebenzi wako wenu. Ungomnye wabantu abazozimasa omnye lo msebenzi wako wabo kuthiwe makulalwe. Sonke masilale kule ndawo inefatyi. Hayi mna ndinamadolo, hayi mna iqale yayintoni into yosuku olunye okanye iintsuku ezimbini okanye iintsuku ezintathu sihombele lo msebenzi weli khaya. Hayi mna ndikwazi ushiya abantwana bodwa. Uyabona ke ikhaya lidibene, nguwe lo ungeyonxalenye yekhaya, uyisongele izandla wena le nto yenziwayo apha phakathi kweli khaya. Number 11, ukuyocela inkundla kuba ungafuni ukwenza umsebenzi apha kowenu. Siyincokole ke noMadlamini into ethi zikhona imeko apho ungakwazi ukwenza umsebenzi ekhaya. Ekhaya bathi abayenzi imisebenzi. Apha ekhaya yazi bikhona into ekhoyo ekuthi noba kwenziwani kwenzelwa lento. Omnye ke umntu siunderstande ke ezinye izizathu, omnye akafuni nje ukwenzela umsebenzi phako kwabo kuba kaloku yena akavani nobani. Uncamele yokhangela ubhele othile wenye ikona, ibhele libhele ke noba ulibona phi, kodwa ke ngoku lo msebenzi ufunwa ngabantu balapha ekhaya, ngabantu balendlu. You did not even attempt ukuyincokola lento lo msebenzi apha phakathi kwekhaya, batsho ukuthi asivume okanye siyavuma. Went straight ukuyocela inkundla kwenye indawo kuba kaloku awufuni lo msebenzi ukuwenza apho uzalelwe khona. Iyakwazi ke ngoku lento nje buyenza nje abanikazi bayo bayijongele kude, bayayibona lento uyenzayo kulamzi, kodwa bayazi uba wenzani wena. Uhamba usithi ndenzile, kodwa ke lo ndenzile abe engabonwa. Number 12, ukujonga icala elinye apha ebazalini. Yaxhaphaka ke into okubana umuntu xa ehoya abazali ahoye kulo mama kuphela, omnye ahoye kulo tata kuphela. Ihambe lento umuntu athi hayi kukude kulo mama ndikwazi ukuya pha, kukude kulo tata okanye kulo mama kubo malume. Uyazi babona bayancedisa, uyayithanda elaa cala, kushushu kwelaa cala, kanti kulo tata kuyabanda, awuziboni ngumntana pha. Yiyeke ke leyo kubana kuthiwa hayi utata wabaleka kuba sizuyiphikisa sizuyijika, kodwa kulo tata still kuko kwenu kuba kaloku biologically ii-chromosomes ezenze wena, i-23 isuke kumama, i-23 yasuka kutata, kwakho le 46 eyenze wena. Abazali bakho babini, akakho mnye, njengoba bebabini nje ba-equal apha kuwe. Kukho isihlwele sakulo tata esikugadileyo, kukho isihlwele sakulo mama esikugadileyo, bafuna uhoywa. Na wena uthathe amadabi kamama okanye uthathe amadabi katata, wawenza amadabi akho, ulwa imfazwe engeyo yakho. Loo nto ikwenze esa sihlwele sikwela cala naso sithi siyazikhupha kuwe. Number 13, ukwenza imbeleko apho wafika khona nomama. Wena utata yayilibhele elithile, we don't really discuss ke for now ukuba kwenzeka ntoni ngela bhele. Wahamba naye umama ongumamqoqo, umamqoqo wofikela kwaGaba. Wena ngoku xa ufika kwaGaba wenzelwa imbeleko kwaGaba. Bathina abantu balapha kwaGaba, bathi ungubani?
abasemabheleni bona bathini, abalapha emaqoqweni bona bathini. Zezi zinto ke zihambe zisenze abanye bethu sibe zizithwanga kuba kaloku ngoku utye ibhokhwe yakwaGaba ube ungeyonto kwela khaya. Iyingxaki ke le nto sithi ihambe idibanise nale ngxaki yokuphinda izinto, uphinda indlela, ubuyenzelwa imbeleko kulo mama. Athi siyazi hayi laa mbeleko kwangafananga uyenzelwe kulo mama, uhambe uyokwenzelwa imbeleko ngoku yesibini kulo tata. Iyaphindwa na imbeleko? Ayikho na enye wedding eyenziwayo xa famba laa nto befamba uyenzelwe ibe yenzi? Kutheni uzawukwenza imbeleko ezimbini nje? Unumber 14, ukwazisa umsebenzi. Bantu abadala ndizawunenzela umsebenzi othile nge-25 kaJuni 2022. Zisondela iinyanga, zizinyanga, ibe ziveki, ibe uqomba ingathi andikho ready, uthula uthi cwaka. Lufike olasuku ubuluchazile wena apha kuwe engqondweni, uyijikile ngokulaa date uyibeke ku-October, yaziwa nguwe wedwa loo nto, akekho omnye umntu. Ubuyichazile le nto, ubuwenze into echazela abantu, wabiza ibhunga yancokolwa le nto, kwavunyelwana ngedate. Uyayitshintsha ngokule date kodwa ubuyeli kulaa ndawo ubuyibeke kuyo, uyitshintsha ngokule date kule ngqondo yakho wedwa. Unumber 15, ukwenza imikhuba apha kula maxhanti. Wena ungumntu othi xa ufikile ebuhlanti kubekho izinto ozithathayo kuba ufuna ziyonceda wena kuloo kona ngendlela enento yokuthakatha. Wena ufika apha emadlakeni uthatha into ezithile, wenza imikhuba ethile. Bathini abanikazi balenda? Ucinga uba ababuboni na obu buthakathi bakho? Zezi zinto ke ezisiqumbelisayo ngabantu abadala, ukwenza izinto ezinuka ukutsha. Nantso ke mntana omntu, nantso ke mntana omhle, nantso mntana semzini, ebe siyididiyele, siyiphekile, sayiphaka, sayizisa ngaphambili, sithi hlomla ke nawe utsho bayibhele noko phaa ingathi hayi ayibhele, hayi bhele hayi, uthi hayi noko bhele. Sithi ke masiyityeni, nantso ke ivuthiwe, siyihlafuhlafune, uyithufe ukuba uthi uyayithufa ngoba uhlomle apha ngaphantsi. Siyiyekile ke iyalala, siyodibana ngomso apho sizabe sihlalutya amathongo noRhadebe Camagu.